Алтаргана хадаа дэлхэйн монгол туургата арадуудай ехэ наадан. Энэ хэмжээ ябуулга эб нэгэдэлэй, соёл, хэлэ, ёһо заншал сахин хамгаалгын һүлдэ тэмдэг болодог. Готовимся к большому нашему празднику Алтаргане. И особенно хотелось бы отметить, что этот Алтаргана проходит в год единства народов России. Сегодня мы обсудим все организационные моменты, все гости, участники смогут проехать, посмотреть места проведения наших мероприятий и высказать предложения, замечания, какие необходимы в организационном плане. И мы, безусловно, всё отработаем, подготовим и будем рады всех встретить уже на самом мероприятии Алтарганы. Үбэр Байгалай хизаарай, Эрхүү можын, Монгол болон Хитадай Шэнэхээнһээ түлөөлэгшэд ерэжэ, ехэ найр наада эмхидхэхэ талаар соёлой, тамирай, ниигэмэй гол асуудалнуудые зүбшэн хэлсэбэ. Проходит, наверное, последний оргкомитет большой международный. И сегодня мы принимаем делегации Иркутской области, Забайкальского края, из ЗАГИ, из Монголии, из Внутренней Монголии Китая, ну и, конечно же, наши бурятские деятели из Бурятии республики. И, значит, мы уже расставляем все точки над «и» и начинаем работу. Байгша оной июлиин 1-һээ 5 болотор тус фестиваль үнгэргэгдэхэ гэжэ һануулнабди. Энэ нааданай хэмжээндэ Буряад орон айлшадаа гурбадахияа угтахань. Эндэ элдэб можо нютагуудһаа, гүрэнүүдһээ 5000 гаран хүнүүд хабаадахаар хүлеэгдэнэ. Тус һайндэр хадаа гансашье хотын ажаһуугшадта бэшэ, харин бүхы буряад арад зондо ехэ удха шанартай гэжэ тэмдэглэмээр. Даша Шархунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.